bata to kay Logon. Pero tumutang ilog ni sila. Hoy, le mga bata! Nek! Le! Ah! Kargamay ha! Lumbag hakot ha! Lumbag hakot! Upat lang! Upat lang kabok! Upat lang! Hawa mo rin ang uban! Kaya upat naman! Hawa di hawa mo! Upat na! Kaya na ha! Bata! Kinangan! Yan! Hakop yun ha kay! Bata na kay kwarta! Hawa! Hakop yun ha! Hawa sa lagay mo rin ang uban! Hawa sa mudhiha ba? Kaya! Hakop yun ha! Hakop ka kang kwarta! Naarmilahan kay kwarta ha! Hakop yun ha! Hoy! Ang inyo hakop! Nagod ha! Way! Paano ha mga pakong nyo? Okay na lang, hakop lang sa kamot ha! Palayo, gamay lang! Gamay! Distansya gamay! Oh, distansya gamay! Uno! Buhat ko! Tres ha! Oh, tres ha! Uno! Ra! Tanaw sa kamera, tanaw kay kwarta. Uno! Dos! Tres! Hala! Hakop ka tayo! Hala!